unyure kama keni Kasulu FM witufu. Omlondela wa inspector weba polisi ho holabukalu khasi mu polisi babemela bulindi bw'omuruki ne viongozi khokhwama ebuluya khokhwenya bwebwe yangu bw'omulondela w'omuruki. Fera na Mbengele. Samoja cha asubuhi hosi niorekeria na khalondo ino noli mwitoka noli khuboda boda noli munju noli khubukhalabwo noli khubukhalaba ni bwosi ndo manandi webale ni kama kene mu telefoni kakano. Omulondela wa inspector mukhongo wa polisi Eliud Lagati akholile bukalu khasimu polisi babemela bulindi bw'omuruki asiwa sitengo simanyikhane mulunjeru nga presidential escort unit no wakirwa maiyo oli kamanda wa presidential escort unit aililo mu Kenya Police Headquarters Vigilance House. Judah Matthews Guyo olumulondela wa kamanda wa presidential escort unit alakililo khuluha na bwila nacha khuretaya. William Sawe khwamahu polisi bareke ni enono ocha khuba kamanda wa presidential escort unit. Georgia Kirera oli afisa wimelela bakholi mu presidential escort unit ni enono omulondela wa kamanda ne Josephat Sirma olumulondela wa afisa bareke ni enono afisa omuhongo na mwe commanding officer. Rere Kipkoech naye aililwe mu lukoba luhongo lwa Kenya Police Headquarters lundi Vigilance House. Sulwe FM. Babemele sibaye khilalube kalwa serikali yo muruki William Ruto okhwama mumbo mweli rambo nono benya mulala wabwe abena robora khubwe yangu bw'omulondela wo muruki mu burobosi bukhongo bwe kumwiko kwicham ne balomaloma khubana makhwa enyuma kumukhungano kwabwe kukwachilile mu mukwani mulala chimbeka cha Naivasha mu kaunti ya Nakuru. Babemele sibena abo khubirira khumunyekhenyu mukhongo we kumakanda kwe jumbe okhwama mumbo mwe lirambo olumujumbe wa Lugari na bina bwera babola mbo kanyalikhana ni khubela baluya bali nende sabu yangaki. We demand for the running mate position to His Excellency President William Samoei Ruto in the 2027 election because we have the requisite numbers and capability for that position. Nebwera bolambo bakhalake khukhuimana ndo muruki Mwami Ruto mumbilo chewe cha khuroborwa khuli khabi lilinde mu burobosi bwe kumwiko kukwecham. We reaffirm our unwavering commitment to the unity of Western Region. We stand together as one people, one voice and one purpose. The diversity of our communities is our strength and we pledge to set aside political differences in the interest of the greater good of our people. Second, we express our full and unequivocal support for the re-election of His Excellency President William Samoei Ruto. Under his leadership, the Western region has witnessed meaningful engagement and increased resource allocation never witnessed before. We believe that continuity of leadership is essential to safeguarding the gains already made and unlocking the full potential of our region. Nabwera ka khabakariwa bolambo banachilila khusindikha serikali khukhola kamakali ebuluya. Third, we call upon the government to expedite and complete all ongoing development projects in the Western region, including infrastructure, health, education, water, and agricultural programs. We commit to holding all relevant agencies accountable and to working closely with the national government to ensure timely delivery. Kuli kumukhungano kukwabelemo bajumbe ba seneta nende ba governor bataru khaba mkaunti chebuluya nali moyo webungoma Mwami Kenneth Lusaka oyo wa Vihiga Wilbao Tichilo nendo wa Kakamega Mwami Fernandes Baraza. Sulwe FM. Ni sibira ni kamasika bili mubana lisubila bili tembeli ya Church of Christ linyole khachwele mkaunti ya bungoma khulondela lifwa lyo mwirwa chiwabwe Rebecca Wanjala likhwali bolambo mwirwa chi Rebecca abele na
na ekekhupa singa nekabele khubwali nekelwacha oli atima kisibo mwikangilo likehe lyachuele abana abulililwa mbo alotele kombe lifwa lyewe liyamanu nende chifu wa khuchwele omukhaisosi watila. Kufikia masaa 7 nimepata ripoti kutoka kwa village elder. Nikaambiwa ya kwamba kuna mama mmoja anatoka kijiji ya Sichei. Alikuwa amekuja kanisani. Kanisa yake ilikuwa inaitwa Church of Christ. Huyu mama anaitwa Rebecca Wanjala. Ako na miaka karibu inafikia 45. Wakati alikuwa anahubiri ametoka alianguka chini na akafa kifo ya ghafla. Washirika wake walimbeba kutoka mahali pale kwa sababu hawakuamini kwamba amekufa. Wakampeleka Chwele Sub County Hospital kwamba atibiwe, lakini kufika pale daktari hakikisha ya kwamba ashaaka duniani. Huyo mama amebebwa na waumini wake, wamempeleka Bungoma Referral Hospital mochari kuhifadhi mwili wake. Ninataka kuambia familia yake poleni sana. Sulwe FM 89.6. Sulwe FM 89.6. Uluhurekeresha kama kene buterefu Sulwe FM na Khalondo yefwe. Fera na Mbengele. Elingalimbo khonyola kamakini kanabuterefu khwamakhona Khalondo ya Asulwe ngane kakhwolele khumesa efwe kamakhwabisi bya samoja bino ni chimbeka chindu murangilisiwa lukongo lwa Kamukuywa mbunge kaunti ya Bungoma mwami Abraham Kimungui khuisineli ndi Obama nono Kenya abandu bamenyele simbi ne kamaloba ka serikali kakhoyele khurumi khubala ise chibarabara mbo ne basima bauye khwana bubwe yangu khubukhalaba nibwo khongona chibarabara echo abolambo alabana achilila nende bukhalaba nebuno yakhabane khuli nende bandu banatimanga muchisina ni khoila kimisango. Omurangirisi Abraham Kimungui Obama kamakhulomanga kano nali Kamukuywa einalakilishambo acha kuchilila khungona chiparapara cha bukhane chimbeka chenecho rombaya nolime barabara Kamukuywa no bandu baulesa okhola khusindu bandu yakhalaba badela busa nono bandu mamukoti bemye barabara chicho mabone chikwamile chicho ndale ni musembano ndale na mutokholo ekindiliano kimaga ekindiliana no amala nano Kamukuywa no alafu kindilinga kiyeyo awefana no bano bakulya chisendi lakini kwa batuma ni mwofu kwa bajeje lakini watakuja kutengeneza ndio bandu basi tuombeane mazuri unasikia tuombeane mazuri mimi bile nawaombea avele narumikhila bisa byenebyo khusubisha bamenyokho amachimbeka chene chombo achobana bakhalabanila abulayi akhabana kabele nende butinyu bwa bukhane hatujakutana kwa muda mrefu na si kwa ubaya ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu nimekuwa na changamoto mingi sana hapo mwe na manyeni avele sininyo khangata singenda ngata nako na sakusala zingile ndasitona khunga gindi lakini huwezi kuelewa bana nakalo nono kulacha khubona nako akhabone bali bandu manya kubala kono wakhola la sina mai mundu ali abonanga sababu khaliwo tabasaluwo malenge lepake mbole baulile khaliwo paka abola li kando tu akano kechile enyumo kabana we kaundi ye Bungoma omwami Kenneth Makelo Lusaka khureba bamenyile kando khuparapara mbofu ye khwama tarubu ne chasikhendu elikhengonwa vise bino khuwelesha contractor olikhongona eparapara ngeneyo vise vilayi kwamba ile barabara ya kutoka Tarubu kuja paka Sikhendu kuna encroachment kubwa kabisa ambayo inazuia sasa contractor kufanya kazi effectively. So tunauliza wale ambao wameingia katika shamba la barabara la serikali watoke ama watatolewa kwa nguvu kwa sababu lazima hiyo barabara iweze kupita. Nembana eripoti no khwama Kamukuywa umaeneo kebubunge ke Kimilili Ndangoli Kaitano Nyongesa Sulwe FM. Khayo nono khumalile mkaunti ya Busia niyo bubombakhi bwe poti yasiyo
mulisasale bujumbe lyafunyula mkaundino busangali lunende wananchi bababolambo buchakhurera maendeleo ni balumaluma nende bana makhwa wananchi bano babolambo bali nasubi muradi uko kuchakhurera maendeleo niko bakhebonelakho khwama nga ne basalwa tawe. Nomradi kuingisiwa na isangalo ende pamenye bolu bekala Sioport ndo rumbula kama stakiro CRS ya uchumi olwe siro sa Sioport. Naitwa Ambrose Bwire Odori. Nafurahia sana ujenzi wa port hapa Sioport sababu economic activities zetu zitaimarika. Tutakuwa na watu wengi sana hapa kuliko idadi tulio nayo, na watu ndio huwa na improve economy ya area. Kwa hivyo mimi nashukuru sana ujenzi wa port hapa Sioport. Ni Justus Onyango. Tokea tupate uhuru hatujai kuwa na mambo kama haya. Tuliyasikia tu kwingine, lakini sasa hivi yako Sioport. Humika rihula musiro senori habari ya rano lunyi malwe siro sinoba sio kubiri inyuma siro siyefunyula ni matumaini karuo akari hula hubao alubekenda miundo msingi kiosi hurwe isibua. Sioport iko hali ya chini sababu ya economy yetu iko chini sababu ya upungufu wa watu. Watu ndio pesa, na biashara inapoimarika mahali economy hiyo area huwa inakuwa kubwa, na port ni kitu ambayo inaleta watu wengi watabaka mbalimbali, na port nayo ina improve biashara yetu, itazidi kuwa kubwa kuliko ilivyo wakati wa sasa. Hapa lazima itabadilisha kwanza uchumi, kwa sababu tutakuwa na wale wanaosafirisha vitu kutoka kule kwingine Uganda wakileta Kenya, Kenya ikienda Uganda. Tutakuwa na ubadilifu wa fedha hapa, tutakuwa na hali ya nyumba hapa zitafanya kazi kwa sababu wanaosafiri lazima watalala. Kuna wale ambao wako na vyakula watapata sokoni ya soko la kuuza. Hatimaye hata hizi barabara pia za kuelekeza hapo pia tunaamini zitawekwa lami. Mradi mingi ni kiema kubera huingisibwa mwa siasa, umulango kurusiba kwa na siasa lubeka lunohure ingisia mo siasa, serikali osenisabuwa humaririsia umradi kuno. Tushikane pamoja, tupeane support kwa wale ambao wanajenga, tupeane serikali yetu pia ambayo ni ya leo, tuipe nguvu ili tupate huo mradi ufanyike. Hizi miaka zote tangu mwaka wa 60 hadi leo, tangu Kenya ipate uhuru 62, hatujawahi kuwa na maendeleo kama haya hapa kwetu. Poti tunaomba iendelee, isikwame, kwa sababu tutakuwa na maendeleo. Tumejua watu wengi hata pia watatamani Sioport. Ni miaka mingi tumeisikia mbali, kisikia watu wakiongea ilikuwa na isongi. Nomradi kuholwa na serikali hongo kubirra kustengo esia KDF. Hurulamu kaunti ya Busia ni Kalistas Muga. Ripoti ya Kalistas Muga khosia kama kini kefesa mmoja chinambo buterefu khulialala lundi mrekeresu mkoso hacha sina utawe ni Sefera na Mbengele. Ako kahaba kama kini Kasulu FM wichufu khumakalianga kekholekane kakandi Marihuwa News khu 22200. Sulwe FM.